adalah di Jalan Legian, Bali. Tepatnya di daerah Kabupaten. Ini salah satu dampak dari COVID-19 Aksor, Butik, Circle K, Alfa ini memang semua berada. Apalagi pub-pub tadi udah tak lihat kita di sana. Ada nih yang buka duluan komunikasi. Hotel kayaknya. Perma Tour and Travel. Apa Pak? Kamera? Oke, sampai nanti ya, kita sambung di video berikutnya. Dah. Monte Diskotik, Pedis Pub, semuanya masih close alias tutup. Perkuta.